Ayo subscribe channel komedi. Subscribe, ayo subscribe. Kek kek kek. Kalau Bang Tawa emang kemana ya? Kan hari ini perek dia kerja. Sekarang aneh kagak pulang-pulang juga. Bakin gua ancem gua. Cuman gitu gua saben hari. Kalau libur bukannya di rumah tidur kayak nemenin bocah main kayak ngajak bini jalan kayak malah kayak merah beda cewek. Assalamualaikum Dewi, abang pulang. Masa Allah bang, emang abang dari mana bang? Ya Allah kebiasaan banget kerja kan perek. Ayab-ayaban be lu dewek-dewek lu. Waduh, Masya Allah Tiwi, lainnya abang lu pergi bukan ngayap, bukan sembarang ngayap nih. Nih beli rambutan kesukaan lu, demenan lu. Buset dah, negatif mulu. Ah, abang. Makasih ya bang. Abang yang paling baik dah. Baik ya. Makasih ya bang. Lah, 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 lah. Masya Allah Tiwi. No, wadon, negatif thinking mulu. Positif ngapa? Lah, rambutannya diambil, lakinya ditinggalin. Ah, tempayan kering.